Bugün dünyada sarımsaq sevgen insanlarınıñ künü qayd etile. Amerikada sarımsaqqa sasıq gül dep şaqa eteler, em de olar böyle nafile aytmaylar, çünki sarımsaq zambaq çeçeginiñ ailesine ait eken. Şu ösümlik aqqında ilk malümatnı şumerlerniñ çamur üstünde yazılğan mahsulatlarında rastketirdiler. Asılında sarımsaq qararnen 7000 yıl evelsi Orta Asiyada ve şimal-şarqiy İranda tapılğan eken. Bugünki künümizge ise şu aşayt dünyanıñ türlü köşelerinde aman-aman 300 çeşitte qullanmaqta. Belki de sarımsaqnıñ faydalı hususiyetleri içün ayrı bir bayramnı qayd etüvi de yüz berdi. Evel-ezelden sarımsaq tek aşlar içün qoqulı baharat kibi işlenilmedi. Birinciden, şu faydalı ösümlikke onıñ şifalı hususiyetleri içün qıymet kesile. Sarımsaqnıñ terkibinde bir sıra vitaminler mevcut, bu, C, B altı, B bir, B eki, B üç, B beş, B doquz vitaminleri, em de kaltsiy, kaliy, fosfor, selen, magniy, natriy, tsink, demir ve marganets kibi mikroelementler de bar. Birinciden, sarımsaq sizni viruslardan qorçalay bile, em de şu mahsulatnıñ terkibinde olğan fitotsindler bakteriyalarnen küreşmek yardım etmekteler. Daa da, şu mahsulat yürek-damar sisteması içün pek faydalıdır. O, qanımızda holesterinniñ seviyesine müsbet şekilde tesir etip, qan basımını normalleştire. Ya fayda ketire bilecek yahşı sarımsaqnı nasıl saylamaq kerek, aceba? Bu mesele adiydir, çünki sarımsaqnıñ tişleri qattı ve quru olmaq kerek. Bu qadar. Şimdilik sarımsaq aşamaq pek müim olğanını iç unutmañız ve sağlam oluñız!